Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian hmaisa bik a min thiang thangṭha ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah i vawlei cungah hi kum le khua tiang nunnak Bawipa nih a kan zaangfah. I kan nunnak a sullam hi ṭha te kan ruah si ahcun Bawipa nih zei ruang ah dah hi, hi dirhmun ah a ka chiah timi kha Thiang Thlarau thawng in fian khawh ngai a si. I zei ruang ah dah Solomon nih pakpalawng lawngte pakpalawng lawngte nihin vawlei kan nunnak ah minung thinlung nih a tumtahmi thil vialte minung thinlung nih a kawlmi thil vialte vawlei kan nun chung caan tawite chung i minung nih kan duhmi thil vialte kha a zoh ṭhan tikah pakpalawng lawngte a tinak a ruang cu cu thil vialte cu a co i cu thil vialte a comi nih hnangamnak a pek lo zia lawmhnak a pek lo zia a nun kha sullam a ngeih lo ter lo zia kha ai fiang tuk. Nihin ah hin hi thil ka ngeihnak nih ka lung a, a, a ka lawmhter hnga maw? Hi ka duhmi thil a tlin tikah hin mi lunglawm ka si hnga maw? Tiah minung thinlung nih kan tumtahmi vialte khi anih nih cu a co dih ko nain cu pa lila nih cun pakpalawng lawng te a ti. Chim duhmi cu nunnak sullam taktak timi kha Pathian chung a rak um i kanmah thinlung le duhnak chung a rak um lo. Pathian duhnak chung tu khan a rak um lengmang. Cucaah nina Pathian pennak chung nun kan timi cu Pathian thinlung ah nun lengmang kha si. Minung thinlung in kan nun a si ahcun mit in hmuh khawhmi lengmang kha kan thinlung nih a zuan hnawh nain Pathian thinlung kan um si ahcun Pathian duhnak lengmang kha a zuan hnawh ve. Cucaah cun Pathian duhnak lengmang nih hin minung kan nunnak hi a lawmhter i Pathian duhnak lengmang nih hin kan nunnak hi sullam a ngeihter lengmang ti zong kha van langhter ka duhmi si. Cucaah nun sullam taktak timi cu Pathian duhnak a tlin tikah nun kha sullam an ngei. Kan rih la. Kan nun i Pathian duhnak a tlin tikah kan nun hi sullam a ngei. Kan nun i Pathian duhnak a tlin tikah kan nun hi sullam a ngei. Cucaah nawlngeih kan chim lengmang tik zongah hin nawlngeih kan chimmi nih ai tinhmi lengmang cu Pathian duhnak tlinter bak a si ko. Cucaah cun Pathian duhnak a tlinmi te kha kan rak nun hnawhchanmi si ko. Kan rak chuah hnawhchanmi kha si ko. Cucu kan thinlung nih ai sehchih ahcun Kan thinlung nih hin Pathian duhnak tlinter ah ka ra vawlei cungah hin vawlei cung hin Pathian duhnak tlinter ah ka ra timi lungput kha ngei in i sehchih in zei thil kan tuahnak hman zongah cu lungput nih kan hruai selaw cu lungput nih cun vawlei hi tei khawh lomi ngei lo. Khat le vawlei na tei khawh lomi a ngei lo timi a sullam cu vawlei mi hna nih an i thim cuahmah mi le vawlei mi hna nih pakpalawng thil an dawi cuahmah mi cu a kan luattertu cu vawlei cung hi keimah duhnak tlinter a ka ra lo ka pa duhnak tlinter a ka ra. Cucaah nihin i ka ton cuahmah mi ah hin keimah duhning in thil a kal lo nain Bawipa duhning in thil a kal ko timi kan hmuh fiannak nih hin hnangamnak a kan pek, lawmhnak a kan pek. Na tonmi thil si loin Bawipa nih hi ka tonmi thil ah hin lam a ka hmuhsak i lam a ka hruai i a ka umpi ti hngalhnak in a kan lawmhtertu thil vawlei cung um lo. Lawmhnak taktak kan timi cu Bawipa umpinak hmuh khawhnak chungin a rami si. Bawipa umpinak. Cucaah vawlei cung ah mi lunglawm a simi hna khi vawlei chaw le va a ngei lengluangmi an si lem lo. An saduhthah a tling lengluangmi khi an si lem lo. Bawipa nih a ka hruai ko ti a hngalmi le Bawipa hruainak chungah a ṭhu dirmi sinak tu hin lunglawmnak taktak a um ti kha langhter ka duh. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, Pathian nih a kan hruai cuahmah ko lai nain, Pathian nih a kan hruai cuahmah ko lai nain, kan duh lo ning in thil a kalmi chungah Bawipa nih a ka hruai ko ti hngalh khawh kha a rak har ngai, a rak har ngaimi thil cu si. Bawipa nih ka hruai ko ti a rak har ngai nami cu kanmah duh ning thil a kalmi ahcun Bawipa a ṭha ti a fawi tuk. Nan kanmah duh lo ning thil a kalmi chungah Bawipa a ṭha ti kha zapi caah a fawi ti lo. Nain zapi caah ka chimmi ka si loin Bawipa nawl a ngaimi thinlung kha ka chim cang caah khan Bawipa nawl a ngaimi le ngai lomi thinlung ai dannak cu kanmah duh lo ning in thil a kal cuahmahmi chungah khan Bawipa khuakhannak a um ti hngalh khawhnak thinlung kha nawl a ngaimi thinlung kha a si hau. Cucaah nawl na ngeih hnu ahcun cu nawl na ngeihmi thinlung nih cun na tonmi thil vialte ah khan Bawipa khuakhannak a um ti a hngalhnak tu nih khin teinak le ṭhawnnak kha ṭhawnnak le teinak kha kan hmuh khawhmi si. Le kan hnu zarh ah Bawipa nih a kan zaangfahmi cu living in the presence of God Pathian hmai ah Pathian hmai ah nun ti kha kan chim cang. Le Pathian hmai ah kan nunnak nih khan kan nun hi himnak a kan pek. Pathian hmai i kan nunnak nih hin himnak a kan pek. I ka chim tawnmi nih cin kan la ti ka zum. Kanmah nih Pathian kan hmuh khawhmi ma a biapi deuh, Pathian nih a kan hmuhmi dah a biapi deuh ti ka rak chimmi khan cin kan ko lai. Pathian nih hin a kan hmuh dih ko. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan hmuh khawhmi kha a biapi takmi si. I caan tampi cu Bawipa kan hmuh khawh lomi nih khan kan nge a kan chiatter. Mi lunglawm lo a kan dawl tawn. Le Bawipa hmuh khawhnak tu nih khan zeizong te a ṭhawnnak a kan pekmi cu si. Ti kan ṭhawnnak taktak hi kanmah a rak um lo, Bawipa a rak um. Bawipa a rak um. Sihmanhsehlaw kha Bawipa a ummi kha na hmuh khawh tikah khan cu ṭhawnnak nih khan rian a ṭuanmi cu si. Bawipa ṭhawnnak cu a hmu khomi hna nun ah sullam a ngei lengmang. Kan lai Bawipa ṭhawnnak cu a hmu khomi hna nun ah sullam a ngei lengmang. Cucaah cun nifatin te Bawipa ṭhawnnak kan hmuh khawhnak nih hin nifatin te nun a kan cawm i nifatin te mi lunglawm ah kan ser timi zong kha langhter ka duh. I ka dawtmi ko nau hna, nihin ah hin Pathian lungton cu kan i zuam ko cang caah nihin ah nun kan cawng kan timi hi teh zeithla a sullam taktak cu si. Nun kan cawnmi nih ai tinh taktakmi cu Pathian lungton kha a si ko. Pathian lungton kha a si ko. I kanmah nih zei ka tila cucu sining khakha sining kan va timi kan va si khawh ruangah khin Pathian lung kan tonmi si loin Pathian nih sider a kan duhmi nun kha kan cawng ti kha langhter ka duh. Pathian nih sider a kan duhmi nun kha kan cawng. Mi nih an lawmhmi nun kha kan cawng lo. Mi nih an thangṭhatmi nun kha kan cawng lo. Bawipa nih a lawmhmi nun kha kan cawng timi zong kha van langhter ta ka duhmi si. Bawipa nih a lawmhmi nun cu khoika dah lang? Fapa Jesuh Khrih a fiang tuk lang cang. Fapa Jesuh Khrih ah khan Pathian nih a lawmhmi nun cu tling cikcek na lang. Cucaah cun nihin ah hin hi vawlei kan nun chung hi cu Jesuh nun chungah cun nun kan cawn caah Thiang Thlarau, Thiang Thlarau lamhruainak, Thiang Thlarau lamhruainak hmuh khawh le Thiang Thlarau lamhruainak chung i nawlngaih nun kha a biapi kho takmi si. Cucaah nihin ah hin Thiang Thlarau cu nifatin te kan nunnak ah hin rian a ṭuan tikah zeitindah a kan hruai timi kha a biapi ngaingai. I ka chim tawnmi pakhat te nan van tlaih khawh ṭhannak dingah tutan ah hi ka chim duhmi pe hein ai pehtlaih caah khan van langhter ṭhan ka duhmi te um. Cucu zeidah si ti si ahcun Thiang Thlarau hi a fim tukmi a si i cu a fim tuknak cu pa thinlung a hngal dihtu kha a si i cucaah cun Thiang Thlarau nih cun kanmah thinlung ah si loin pa thinlung tu ah khan a kan hruai lengmang caah khan Nina cu pa thinlung i a kan hruainak chungah cun kannih zong nih kannih zong nih a kan hruai khawh nakhnga kanmah duhnak kaltak thiam in pa duhnak zuanhnawhmi lungput si hmasa khi a herh ngaingai. Pa duhnak a zuanhnawhmi lungput nih cun Thiang Thlarau hruainak khi fiang tein a hngalh khawh. Cucaah kan kan chim si cun kan duhnak khi kan duhnak khi Bawipa duhnak ah kan ṭhial khawh chin lengmang bantuk in khan cun Bawipa duhnak kan hoih khawh zat in Thiang Thlarau hruainak hi kan hmuh khawh. Kanmah kan thinlung kha Bawipa duhnak a tlin awk si timi lungput lei ah khan kan ṭhial khawh zat in Thiang Thlarau hruainak kha kan hmuh khawh ve. Cucaah cun chunglei in Thiang Thlarau hruainak hmuh khawh kha a herh takmi kha a si. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin chunglei nun a kan hruai lengmang, lenglei nun a kan hruai lo. Chunglei nun a kan hruai Thiang Thlarau nih. Kan nawl la mu. Thiang Thlarau nih hin lenglei nun a kan hruai lo. Thiang Thlarau nih chunglei nun a kan hruai. Chunglei nun ah chunglei nun a thuk chin lengmang in kan nun kha a chunglei kha thuk chin lengmang in a pur khomi si kha a biapi tuk. Kan nun kha Chunglei ah thuk chin lengmang a pur khomi si kha a biapi taktakmi si. Cucaah cun ni na kan nun hi zeitluk tiang thla kan va purh khawh cang. Hiti ka chim to lai mu. Na nun hi na purh khawh deuhdeuh ahcun na tlin lonak kha na hmuh khawh thluahmah ko la. Na chambaunak kha na hmuh khawh thluahmah ko la. Amen. Cucaah Thiang Thlarau nih thuk chin lengmang in hruai kan timi cu nun kha thuk chin lengmang hmuh kha si. Nun kha thuk chin lengmang hmuh kha si. Cucaah kan nun hi kan hmuh deuhdeuh poah khan Bawipa hi zeitluk in dah kan rak herh timi kha ai fiang chin lengmang. Bawipa kan herh tuk hi te. Bawipa lo rak si kho lo hi te. Ya. Khat ka chim si ahcun mit voi khat kan ṭheh zong a pe Bawipa kan rak herh hi. Kar khat ka na zong Bawipa kan herh hi. Thaw ka khat chuan ah zong Bawipa kan rak herh hi timi kha fiangte kan chim si ahcun kan chunglei nun kan purh deuhdeuh poah a hong langmi kan si. Kan chunglei nun kan purh deuhdeuh poah. Ka langhter duhnak Thiang Thlarau nih an hruai si ahcun na chunglei nun a rak i thup zungzalmi a rak i thup zungzalmi chunglei nun ah khan Thiang Thlarau nih an hruai chin lengmang lai ti kha langhter ka duh kha. Asicun Cathiang kau ding ka van in sawm hna. Korin cakuat pakhatnak Chim duhmi cu Thiang Thlarau nih a kan hruai ti tiang lawng a za lo i Thiang Thlarau nih a kan hruai ti kan khoika dah kan hruai timi kha hngalh lengmang hau caah khan tuzing ah hin fiang deuh in ka van langhter duhmi cu si. General le a buak tlak in Thiang Thlarau nih a ka hruai ko ti sawh aw za bak lo. Caan tampi cu minung tampi nih hin kanmah duhning thil kal tik a Bawipa ṭha kan ti sawsawh le mah kha zawn ah kan Thiang Thlarau hruainak kha zapi nih hmuh khawh ding in kan thinlung kan chiah tawn ko nain Bible caan ah cun khat a khan a kan cawnpiak lo. Hi Korin cu pakhat dah a ngan pahnih. A me pahra in van rel hna usih law. Hika hin Korin cakuat a ngan pakhat a hme pahnih a hme pahra kan hmumi cu these are the things hi hi thil hi thil hna hi ti God has revealed to us by his spirit. Pathian nih a thlarau in a kan hmuhsakmi a si ee ti a phuanmi a si ee ti a thiang thlarau ṭhawnnak in kan sin a phuanmi a si ti. Chim duhmi cu thlarau rianṭuannak kha Thiang Thlarau lila nih khan a kan hngalhter e ti. The Spirit search all things. All things ti. Zeizong vialte ka Thiang Thlarau nih khan a kawl dih cikcek a ti. The Spirit search all things. Even the deep things of God. The deep things of God. Pathian thil thup vialte hna zong kha a kawl dih e ti. The deep things of God. Minung nih kan purh khawh lomi, minung nih kan hmuh khawh lomi Pathian thinlung zong kha a purh dih a ti. Minung thinlung zong kha a purh khawh dih ti, a purh dah dih a ti. For who knows a person thought except their own spirit within them. Minung thinlung vialte cu a chung i ti amah thlarau nih khan a hngalh dih bantuk in ti in the same way no one knows the thoughts of God except the spirit of God. Mi zeihmanh nih Pathian thinlung cu an hngal lo i sihmanhsehlaw ti amah thiang amah thlarau tu lawnglawng nih khan Pathian thinlung kha a hngalh dih ee ti. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, ni hin hin nifatin te nifatin te nifatin te kan thinlung nih a zuan hnawh dingmi cu kanmah thinlung ka si lo Pathian thinlung kha a si. Amen. Pathian thinlung kha. Pathian thinlung kha. Cucaah cun Pathian cu thinlung a zohtu a si kan ti lengmang mi cu mah kha si. Pathian cu thinlung a zohtu a si timi cu kan chung ai thupmi kha a kawl lengmang i kan chung hin amah nih hmunhma lak a duh ti cang caah khan amah nih hmunhma a lak khawhnak ding caah khan kan mi kan mihring sinak i amah thinlung ai khat lomi ka ti lai cu amah thinlung ai tlum lomi kan chunglei i kan ruahnak ṭhalo le kan hmuhning ṭhalo vialte kha coih dih a duhmi cu si Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau cu mah kha coih dih a duh. Zei ruangah coih dih a duh ti si ahcun a fapa Jesuh thinlung kha pek a kan duh caah khan a vapa thinlung kha pek in cu thinlung in pa thinlung a hmu thiammi le pa thinlung a kawl thiammi le pa thinlung a ṭhutdir zia a thiammi kan si khawhnak ding caah khan kanmah thinlung put ṭhalo kha Thiang Thlarau nih a kawl ta zungzal. Thiang Thlarau nih khan. Cucaah Pathian nih thinlung a zohtu kan kan Pathian nih Pathian cu thinlung a zohtu ti tiang lawng khi a za hrimhrim lo. Nan kan thinlung a zeidah a kawl timi zong kha hngalh chih a hau. Kan thinlung a zeidah a kawl taktak. Cutin Thiang Thlarau nih a kan bawmh lo ahcun mu caan tampi ahcun a tlangpi in kan lungput a ṭha lo ti kan hngalh sawn ah a tlangpi cu kan hngalh sawn ah in a zei theng te khi dah Bawipa hmai ah duh a nung lo timi khi har ngai cu caan tampi ahcun. A biapi tak ka dawtmi ko nau hna. Nihin ah Adam fale tampi nih hin mi ṭhalo ka si ti cu tluang ngai in an chim ko lai cio ko la. Mi tling lo si ti khi cu an chim cio ko lai nain a zei zawn te ah khin dah Bawipa ka lawmh ai lawmh lo. A zei ti nih khin dah Bawipa a ngeih a chiatter. Nai hrawng hrang ah Bawipa na ka zaangfahmi cu mah ka si. A thinlung hi Bawipa nih fak tuk a ka porter le khua ka van ruah sualmi nahchuahnak ka ngeih sualmi ziar ngeihnak ka ngeih sualmi thil tampi caan tampi ahcun minung kan si ko a phung a si ko ti kan ruah tawnmi oh an si cio ko ti kan ruah tawnmi homi a tling la tiah kanmah le kanmah kan i ngaihthiam tawnmi kha a si lo zia a si lo zia a si lo zia ka mawh lo ti kanmah le kanmah mawh lo kan i phurhmi kha kan rak mawh zia Pathian hmai i duh a rak nun lo zia a rak kan duh piak lo zia kha vialte kha hnawmtam lawng te an rak si zia Pathian hmai ah ti kha Bawipa nih a ka hmuhter chin lengmang. Aw ziah Pathian hmai ka nun ṭung. Zei khua dah ka ruah? Ziah zei hi dah ka thin hanmi si? Ka thin a van hanmi te te Bawipa dah ka hmu maw? Zei ruang ka thin han? Ka thin hanmi hi Bawipa duh lomi ma ka thin han keimah duh lomi ah? Nan tuak bal dak maw? Nan thin a han tawn ah khin Bawipa duh lo ning i thil a kalmi ruang maw nan thin han maw nanmah duh lo ning i thil a kalmi ruang nan thin han timi khi van ruat ṭhan law mu ṭha deuh in. Kanmah nih khin cu ak Bawipa duh ning si lo cak thin han ti kan ruah men ko lai cu. Kan ruah men ko lai cu. Tahchunhnak ah kan duh ning thil a kal lo tikah khan hi cu Bawipa zong a duh ve lo ti phun i thinhan zong ka foi ko men lai nain thuk deuh kan van ruah si ah khan cun kanmah duh ning thil a rak kal lo ca tu ah khan kan thin a han deuh mi kha rak si. Bawipa duh ning in thil ca kal zungzal ko timi chung tu ah khan kan nun kha kan chiah khawh lo ca tu a rak si ko ti kha hong lang ṭhan lengmang. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Thuhmi Satan nih a ṭih cemmi cu kan chung nun kan i hmuh khawh dingmi le kan chunglei kan remh dingmi kha a duh bak lo. Cucaah cun lenglei kha a kan zuanhnawhter ciammam le lenglei kha cu kan remh thiam tuk. Lenglei kha cu duh kan nung tuk bia kan chim tikah Ka chimzal bantukin lenglei nun na remh sual a si ahcun minung lungton kai zuam timi kha philh bak lo ding. Lenglei nun na remh ahcun minung lungton kai zuam timi kha na philh lo a hau. Chunglei nun na remh ahcun Pathian lungton kai zuam timi zong kha na pemh chih a hau. Amen. Cucaah cun zeiruangah Pathian cu chunglei lawng kha a hmuhmi a si le lenglei cu thi le sa nih a hmuhmi a si i thlarau nih cun chunglei a hmuh. Cucaah cun kan rila Thiang Thlarau nih a kan hruai poah ah hin khi kan i chuak ke mi kan thi le kan sai sining vialte khi a a hlathlai dih Thiang Thlarau nih hin a purh a dah dih cikcek. Cucaah cun na nun hi Thiang Thlarau nih an bawmh an, an purh dih cekcek la. An na nun kha an purh dih cekcek ko la Thiang Thlarau nih cun. Cu an purh dih cekcek ahcun khatlei ka chim ka chimmi nangmah nih a poi lo a poi lo ti na rak rel lomi minung phung a si ko na rak timi vialte kha Pathian thinlung ai tlum lo zia kha na fiang thluahmah la. Pathian thinlung ai tlum lo zia. Caan tampi cun mu Ka dawtmi unau hna. Kan minung sining i kan nunmi hi a phung a si ko tiah kan rak ruah tawn lengmang mi hi Pathian hmai i Bawipa a ngeih kan chiatternak ai cang lengmang mi si cu nifatin te. Hawi zong an si cio ko ti sawhsawh in kan mihring sinak kan cohlan mi kha a nung tak. Na mihring sinak kha na cohlan cang hnu ahcun ka dawtmi ko nau na remhnak lei kap cu foi ti lo. Remhnak lei kap cu foi ti lo. Nihin i minung tampi hi thlarau ah kan ṭhan lonak cu kan i chuahkehmi kan sinak kha kan cohlanmi tam tuk. Kan cohlanmi tam tuk. Kanmah le kanmah kha mawh lo kan i chia lengmang. Chim dum cu ruahnak ṭha ṭha na ngeih ko lai e, na ngeih ko lai e. Sihmanhsehlaw Pathian ruah ning a si maw? Hmuh ning ṭha ṭha na ngeih ko lai. Chim dum cu nangmah hmuh ning a ṭha tuk ko lai, nangmah ruah ning a ṭha tuk ko lai nain cucu Pathian ruah ning a si maw? Cucu Pathian hmuh ning a si maw? Ti lengmang cu a si. I tuan deuh ka chimmi kha nan van i cinken ka zumhmi cu nihin ni ah hin Pathian hmai i kan sualnak hi ruahnak chiakha tiah ruahnak ruahnak chiakha tiin kan ruahmi kha an si lem lo. Ruahnak ṭhaṭha ti kan rak ruahmi nak hi Pathian kan rak zomhter lonak kan rak zungzal. Cucaah dawkaw mah hmuhning, mah ruahning, mah tining hlawt kha Bawipa na kan fial lengmang mi si cu. Cucu ka nawl ngeih timi a sullam tak si cu. Nawl ngeih kan ti, nawl ngeihnak nih zeidah a chuahpi ti si ahcun, aw keimah ruahnak nak Bawipa ruahnak a ṭhami cu si. Aw keimah hmuhning in Bawipa hmuhning a ṭhami a si. Cucun thil hi keimah hmuhning ma ka hmuh Bawipa hmuhning in. Cucaah cun nun cawnnak nih a chuahter lengmang mi cu na si ti si ahcun Jesuh zoh ning in thil zoh thiamnak, Jesuh hmuh ning in thil hmuh thiamnak, Jesuh ruah ning in ruah thiamnak ve. Khat le ka chim si ahcun Jesuh nih amah duhnak hlawt a thiam i a pa duhnak hrawm a thiam bantukin amah duhnak hlawt a thiam a pa duhnak hlawt a thiam hrawm a thiam bantuk kannih zong nih mah duhnak hlawt thiam in pa duhnak hrawm thiam. Ni na hin Pathian duhnak nai hrawm thiam chung paoh cu nai lawm zungzal ko la. Pathian duhnak nai hrawm thiam hlan karlak te kha na re theihmi cu si lengmang. Chim duhmi cu Pathian duhnak nai hrawm thiam hlan kha cu nangmah duhnak kha na zuan hnawh ko la lengmang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak hrawm na thiam cang hnu ahcun nangmah duhnak kha sullam an ngei ti la lo. Sullam an ngei ti lo. Cucu minung tampi kan tapnak a si. Cucaah cun ka zawn ti ah hin a tangah khan kan van rel si ahcun a me 12 tulai kan relmi me 12 ah khan what we have received is not the spirit of the world. Kannih nih kan hmuhmi cu ti vawlei thlarau vawlei thlarau ka si loin but the spirit who is from God. Pathian si a rami thlarau kan hmu i ti cucu nih cun so that we may understand kan lung a fiang lai what God has freely given us. Pathian nih chunglei in a kan pekmi kha ti cu thlarau nih cun a ti a kan hngalhter e ti. Bawipa nih a kan pekmi kha nifatin te thlarau ram i a kan cawmnak kha nifatin thlarau ram i Bawipa nih a kan hruainak kha Thiang Thlarau nih cun a kan hngalhter a ti. Nihin ah hin ka dawtmi kunau hna, nifatin te na tonmi hi Bawipa nih nun cawmnak, Bawipa nih nifatin te tonmi hi nun an cawmnak. Bia ka hngat la. Cucaah nihin ah hin nifatin na ton na tonmi hin Bawipa nih nun a ka cawm ti hi hngal law na thin a hang hnga maw? Na thin a hang kho hnga maw? Na thin a hang kho. Bawipa nih nun a ka cawmnak a si ti kha cun sual te na phaw na hnga maw? Khoika in thla sual phawnak a rat ti si ahcun Bawipa nih a ka cawmnak a si timi kha Bawipa nih a ka pekmi a si. Mah hi Bawipa nih na ka cawmnak a si timi kha na cohlan khawh lo tikah sual phawtnak le thinhannak le sual phawtnak ra lengmang mi si. Thinhunnak le sual phawtnak cu Bawipa nih a kan cawmnak thil kha kan hmuh fian lo caah kan hmuh fian lonak nih khin a kan cohlanter kho lo. Thil khi ṭha tein hmu fiang hmanh na cohlan khawh tuk la. Cucaah cu ko thlarau mit var ti lamung cu mak cu. Cucun thlarau mit var timi cu Bawipa nih a tuahmi kha hmuh khawh. Bawipa nih a khanmi kha hmuh khawh. Cucu vawlei cungah mi lunglawm si ko. Mi lunglawm cu Bawipa nih a khanmi hmuh a hmu khomi he lawm peng ko. An i lawm cia ko. Zen ton zong ai lawm cia ko. Zeitluk harnak ton zongah Bawipa nih a khanmi si. Bawipa nih keimah ca siseh, kan innchungkhar ca siseh, thil a tuahmi si. Ni na ka duh ning thil kal ai lo nain Bawipa duh ning thil kal ko. Vawlei hi keimah duh thil kal ai si lo. Vawlei hi keimah ta si lo. A ngeitu pa duh ning thil kal rai si. Cun keimah lila zong hi keimah tak si lo. Bawipa ta ka si caah khin keimah nunnak zong nawl ka ngei lo. Bawipa nih nawl a ngeih. Cucaah ka tonmi thil vialte Bawipa na hngalh dih ko i Bawipa khonnak ai tel ko i Bawipa nih a tuahmi a si ko timi hi hmu kho lo Bawipa tuahmi cu ahodah cohlang lo um ngam la. Ah, tuak manu. Cucu van ruat deuh hmanh ka dawtmi ku nau na. Zei nih dah mi lunglawm a kan siter? Zei dah mi lunglawm lo a kan siter? Cucaah Pathian pennak um kan timi cu cu pe sullam si cu. Pathian pennak i na um cang hnu ah cun ka dawtmi ku nau na. Na nunnak kan Bawipa ai thlak cang deuh sho in. A hme bik a ngan bik tiah Bawipa ai thlak cang. Le Bawipa ai thlakmi khan ai lawm maw? Na nunnak i Bawipa ai thlakmi khan ai lawm maw? Caan tampi cu no ka dawtmi ku nau na. Bawipa hruai hi kan duh tuk tan kan kan Bawipa Bawipa hruai hi kan a duh tukmi kan lo tawn nan mu. Kanmah duh nih a kan hruai lo tik hin caan tampi cu vui vai hoi te cu. Thiang Thlarau hi a duh tukmi kan lo ko na Thiang Thlarau hi kanmah duh a kan hruai bal lo le. Pathian thinlung kan pem khawhnak hnga kan le ka chim si kanmah kanmah nun kha hrawh thluahmah le Jesuh nun kha sak thluahmah tikah khan kha kanmah nun hrawh kha kan duh tawn lo cu caan tampi ah a fak kan tawn cu. Kanmah nun hrawh ka timi si kanmah ruahnak ka hrawh kanmah hmuhning ka hrawh kanmah tining ka hrawh dih cikcak i Jesuh hmuhning le Jesuh tining le Jesuh nun i hrawm kha Thiang Thlarau nih ai tinhmi si caah khan Cu cu ka langhter duhmi cu Thiang Thlarau nih an hruainak ahin na nun kha nai chuak kehpimi nun kha nikhat hnu nikhat a hrawh thluahmah ko lai. Mah kha a hrawh a ṭheh thluahmah ko lai. Kha a ṭheh tikah khan caan tampi cu fak ko la. Fak ko. Fak ko la. Sihmanhsehlaw ka kha na tuar ta a hau i sihmanhsehlaw zeidah a cang ti si ahcun cuka chungah cun tuar khawhnak tu kha Hmuhthiamnak tu nih khan tuar khawhnak kan pek le hmuhthiamnak kan timi cu Pathian nih khua a khanmi hmuhthiamnak kha a si le. Nangmah duhning hmuhthiam kha si lo. Nangmah ruahning hmuhthiam kha si lo. Mi duhnak hmuhthiam kha si lo. Mi ruahnak hmuhthiam kha si lo. Bawipa duhnak hmuhthiam nak tu nih khan chunglei in ṭhawnnak a kan pek i chunglei ṭhawnnak tu khan khalei ka chim si ahcun ni taksan kan tonmi kha zeirel lonak a kan chuahpi zeirel lonak tiang ka chim cu kan thinlung hmunhma pek lo ding in kan thinlung hmunhma pek lo ding in Bawipa khuakhannak tu kha hmuthiamnak khan ṭhawnnak kha a kan pekmi si cucaah cu ka dawtmi kunau hna nihin ni ah hin kan i ruahchanmi a palh sualnak hnga lo Bawipa nih hin thil a kan tonter paohpaoh ah hin a kan pek chihmi si ti si ahcun ṭhawnnak a kan pek chih lengmang. Amen. Ṭhawnnak a kan pek. Cucaah a hman thiam tu a haumi si kha ṭhawnnak kha. A hman thiam kha a hau kanmah nih. Hman thiam kha. Hman thiam kha. I tahchunhnak ah atu ah Atu ah ka dirhmun kha tampi a hngalmi nih cun thi le sa in nan van ka ruah piak te khan nan zang ka fak ngai ko la. Thi le sa cun mu. Sihmanhsehlaw thlarau ram in a ka hmuh piak thiammi nih cun nan ka lawmpi fawn ko la. Kha ka thi le sa le thlarau lei kha ai pai lengmang ko ni fei ka nun ah khan. Cu ai pai lengmang mi ahcun khoika hi dah kai hleh lai timi khi pi tuk. Zei hi dah ka zuan hnawh lai timi khi pi tuk. Cucaah cun ni hin zeinih a ka lawmter kha ka tonmi thil nih a ka lawmtermi a si lem lo. Asinain cu ka tonmi chung i Bawipa khuakhannak tu nih khan a ka lawmhtermi si cu. Oh, Bawipa khuakhannak ka ṭhu dir ko. Oh, Bawipa nih nun a ka cawm cuahmah ko. Bawipa nih ka nun cheh thluahmah ko. Te ruangah kei cu zeitin si thla nan cam te thla nan cam ve. Kei cu Khrih mui lo chin lengmang kha Bawipa ka hal bak ko. Ka chunglei bak ka hal bak ko. Bawipa nangmah lungput ka duh. Nan lungput nan duh ve dak maw theih ve hlah mu. Nan lungput nan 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 duh ve dak maw? Nan nan mah le nan mah nan uar maw thei ve hlah. Kei cu kai uar bak lo. Kei cu kai uar bak lo. Kai uar bak lo. Bawipa zeitin hme mi midang nun ka cawm khawh la hi lungput in. Zeitin me hi bantuk ruahnak in mi midang nun ka cawm khawh la. Si kho lo. Si kho lo. Cucaah cun Bawipa nangmah thinlung ka zaangfah ko. Nangmah ruah ning ka zaangfah ko, nangmah hmun in ka zaangfah ko ti cu ni fatin te ka kunnak ah Bawipa ka halmi si. Cucu atu Pathian hmai kan chim caah. Cucu ka chim dih, ka thlacamnak kha nan hmaika ka chim dih. Zeiruangah Pathian pennak ah thuhmi um lo, Pathian pennak ah thuhmi um lo. Nun hrom kha si. Nai hrawng thla ka cam puak ka kek kuai peng ko. Oh. Ka mitthli kaa ciah peng ko. Cu ka mitthli kaa ciah peng le thil a si hnga ti nan ruah. Ka nun kha si ko cu. Ka nun kha ka nun kha ka ṭahmi si ko cu. Nun hi hmuh ahcun ṭah thluahmah ding si cu. Ṭah thluahmah ding si cu. Oh, hi maw kan rak si Pathian hmai ah. Oh, hi tluk maw kan rak chambau. Chim duhmi cu kan nun kan hmuh deuhdeuh ah hin duh a nun lonak a lang deuhdeuh i duh a nun lonak a langmi nih khan Pathian duh nunnak kha langhter chih ve. Pathian ṭhatnak kha langhter chih ve. Oh, hi tluk in duh ka rak nung lo nain maw, hi tluk in Bawipa na ka zaangfah. Hi tluk in ka rak ṭha lo nain maw, atu tiang hi nunnak a ka hlanh damnak a ka pek. I hi thluachuah vialte hi Bawipa na ka hrawmh rih. Na santlaih lonak nai hmuh deuhdeuh tikah hin Bawipa ṭhatnak a lang chin lengmang la ka dawtmi na fiang te ka chim. Fiang te ka chim. Na chunglei nun na purh deuhdeuh tikah hin Bawipa he zeitluk in dah na cung a rak ṭhat le Pathian nih khuaruahhar in zeitluk in dah thil a rak tuah timi hi na hmuh fian chin lengmang ko lai. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian hmai ah Pathian hmai ah a ṭhu dirmi kan si tikah hin ka khuaruahmi ah hin Bawipa i lawm maw? Nangmah lawngte khua na ruah lio ah khin Bawipa nih a ka hmuh ko ti kha hngal in Pathian hmai ah khua na ruat maw? Pathian thinlung ah khin nai bih lengmang maw? Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin Pathian thinlung ah kan nun hi a kan bihter peng cu. Pathian thinlung ah. Mi mi thinlung ah nai bih sual si ahcun ka dawtmi ko hna na nun nai hmu kho lai lo. Na nun nai hmu kho lai lo. Bawipa thinlung nai bih lawnglawng ah na nun nai hmu kho la. Amen. I cu kan nun kan hmuh khawhnak nih cun dawh a kan damter chin lengmang mi cu a kan damter chin lengmang cu a kan damter chin lengmang cu a kan damter chin lengmang cu. Vawlei cung a nuam cemmi cu midang sual phawtnak in luat a si. Amen. Ka nawl la mu. Vawlei cung a nuam cemmi cu midang sual phawtnak in luat a si cu. Cucu thuk deuh rak ruahpi ti ka duh. Atu ah Bawipa nih thluachuah a ka coter tukmi cu khi midang cu a va hlat tuk ca khin midang cu ka chim rih lo mu. Kan innchungkhar ka chim la mu. Innchungkhar chim lengmang kha a fian cem caah khan lam nei bik ah ka dawt. Lam nei bik ah ka dawt. Atu ah Bawipa na ka zaangfah i ka dawt kha a ṭhatnak tampi kha Bawipa na ka hmuhter. Keimah sualnak kha tampi a ka hmuhter. Amen. Ka dawt lai maw? Ka dawt a ṭhatnak kha tampi a ka hmuhter keimah sualnak kha tampi a ka hmuhter. I ka dawt kha a ṭhatnak ka hmuh cang caah khan cun thiam cawh lawng le tang cang le he ka dawt ka thiam ka co le sualnak hmuh cun sual phawt zong a tang ve le keimah ka sual kai phaw le hei nongh khaw ning khuaruah a si. Ka thei ve lo mu. Mah le mah sual phawt cu nuam a nuam lo dek mu. Mah le mah sual phawt cu a nuam a nuam lo dek. Nai phawt rih lo ahcun na tep lo. Nain mah le mah sual phawt na pem bak ahcun a thawt na teh cang hnu ahcun mu. Na ngol siang ti ah lo. Midang thiam co kha a thawt na teh cang hnu ahcun mu na ngol siang fawn ah lo. Atu cu atu i kan thiammi cu kan thiam cemmi cu mah thiam co i midang sual phawt kan thiam tuk le midang sual kan phawt kan di a riam tuk le kanmah thiam kan i co hin kan hna ngam tuk le kan i uar tuk cu sihmanhsehlaw dak ka thei ve lo mu. A si zong ka zum pa ko. Zeiruangah minung thinlung nih a duh tukmi si caah khan. Le to kan vuivai lengmang mi hi kan nu le hna nan vuivai lengmang mi si lo cu sual phawtnak ruang si cu. Midang ke sual phawt hna hlah lo nan vuivai lo cu vuivai ti um lo. Amen. Asinain vuivai ti kan te buaipai lawm hnga maw? Nangmah na khan cun ka vuivai mi a dik ko eh. Thil sin te se ko eh. Oh. Sualnak mi ka huat tuk cu ti ko lai nai. Sualnak mi ka huat tuk cu na ti ko lai nain sualnak huat in vuivai cu te Bawipa na lawm hnga maw? Sualnak na huat ruangah. Ya sualnak na huat mi cu nangmah ti na kal tak ko ca. Sia nangmah sualnak na huat ve maw? Mi sualnak lawng man huat. Kha. Ni nan mi sualnak man huat nangmah sualnak. Cu te cu ba cu ba cu te cu van ruat deuh ta do. Nangmah sualnak man huat mi sualnak na huat. Si. Sualnak cu huat bak ding sa ko cu, huat bak ding sa ko cu. Asinain nangmah sualnak ka huat lo i mi sualnak na huat kha poi tuk cu. Atu minung tampi nih hin mi sualnak huat kan thiam tuk cu. Mah sualnak huat kan thiam lo cu. A sia thuk deuh van ruat law nihin ni hin a tlangpi in midang nakin na ṭha deuh in ti ning law na cohlan khawh ka zum lo. Ah, ka ṭha deuh hrimhrim lo. Midang nang ka sual deuh ko ti khi na hmurka nih a chim ko lai nain na thinlung taktak nih khan cu midang nakin na sual deuhnak vialte cu a hmu kho maw timi tu kha va hal cu si. Midang nakin na sual deuhnak vialte kha te a hmu kho taktak maw? A hmu na hmuh khawhmi kha na chim. Bible nih a chim in na chim. Ka dawtmi kule ka nau na Bawipa nawl ngeihnak ah hin zeitluk in thluachuah kan co timi ka chim ta rih la. Kan i Bawipa nawl kan ngeih tikah khin Bible i a ummi kha kan chimmi si ti lo cu. Kan chung i Pathian bia hmang in Bawipa rak kan hmuhtermi kan chimmi si cu. Ai khat deuh lo cu ka zawn ti ahcun nan van hmuh fian a hau. Ka chim duhmi cu nihin ah kei cu misual ka si na timi kha Bible na chim ruang a si loin Bible bia chung Bible bia nih na chung i an hmuhtermi bia kha Thiang Thlarau nih a phuanmi si ahcun hmual a ngei cang. Hmual a ngei cang. Thiang Thlarau nih an purh cikcek an dah cikcek i a van chuahmi kha si hau. Thiang Thlarau nih a kan purh tik hin zeidah chuahpi hnga ti nan ruah? Kan sualnak lawng te chuahpi cu. Thiang Thlarau nih Pathian thilung a hei purh tik hin duh nunnak lawng te chuahpi ve hoi cu. Cu ruangah Pathian duhnungnak kan hngalh chin lengmang tikah khan zeidah cang? Pathian kan zumh chin lengmang, Pathian kan i bo chin lengmang, kan i bochan chin lengmang, Pathian kan hngat chin chin lengmang i kanmah kha kan hme chin lengmang, Bawipa ngan chin lengmang kan nunnak ah. Kan nunnak i Bawipa nganter chin lengmang kha a biapi tuk. Amen. Kanmah kha hmet thluahmah Bawipa ngan thluahmah. Kanmah kha zor thluahmah Bawipa ṭhanter thluahmah kha a biapi takmi si. Cucu pennak sullam cu si. Nifatin te Bawipa nawl ngai nai thim si si ahcun Bawipa kha a ngan thluahmah a hau. Bawipa a ngan thluahmah a hau. Nangmah kha na zor thluahmah a hau. Cucaah cun minung nih hin hitin ka chim tawn la mu. Thiang Thlarau nih mi pakhat a hman tik zei a hman tawn timi te kha van langhter ta ka duh. Bihal kan duhmi hna um nan fian khawh nan caah. Atu hin Bawipa nih nan sining kan sining bak chim selaw duh kan nunnak ma chim ngai nan ruah duh kan nun lonak. Cucu van ruat ta lo mu. Oh. Kha Bawipa ka sining van langhter tuah ti u selaw zei khi thla nan ruahchan nan nan hmuh dingmi khi TV a piah selaw nan sining hi duh nan nunnak ma lang hnga nan nun lonak khi van ruat ta u cu ka te. Kha cucu Bawipa sang cu mu. Bawipa yes duh kan nun lonak kha langmi cu cu Bawipa hmai ah. A si ahcun Bawipa nih bia a chim kan ti tikah hin minung hmang bia chim tawn caah khan minung nih hin duh na nun lonak kan chim lengmang ko lo maw? Sual in an phaw lengmang ko lo maw? Sual an phawtmi kha na sualnak an hmuhmi si cu ka dawtmi ko nau na na sualnak an hmuhmi sual an phawt sihmanhsehlaw Bawipa tu cu kan sualnak an hmuhmi kan ngaihthiam ai dangmi cu mah kha tu ka si. Mah kha tu kai dangmi si. Cucaah ka langhtermi cu Bawipa nih hin minung hmang in kan sualnak a langhter lengmang ti kha chimnak. Kan pawngkam hmang in. Kha a langh tikah khan kan fianmi cu aw Bawipa nih Bawipa nih Bawipa nih bia ka ruah. Aw Bawipa nih nun a ka hmuhter. Bawipa nih kan a cek hai cang. Bawipa nih a ka kawl dih cikcek le a ka pur dih a ka dah cikcek le ka chunglei nun kha lakpiak ka duh caah ka hmuhter. Bawipa nih hin kan chunglei nun hi lakpiak a kan duh paoh ah hin a kan hmuhter ta lengmang. Cucaah cun na chunglei an hmuh tik kha zeitik dah an lakpiak khawh ti ka chim la mu. Hmuhter tiang lawng a za lo hi. Hmuhter tiang lawng za lo hi. Bawipa nih an hmuhter tikah khan na sian a hau. Mah khan ngaichihnak zara cangmi si. Ngaichihnak ra cangmi si. Na cohlan khawh a hau. Kha na sualnak an hmuhtermi kha na van cohlan khawhnak chung tu ah khan Bawipa nan lakpiak khawhmi cu si. Nan na cohlan duh lo na ve na si ahcun kan nolh lai mu. Na cohlan duh lo na ve na si ahcun na sining kha nan ti tikah na cohlan duh lo i na sining kha na ven sual si cun Bawipa nan lakpiak kho ti lo. Bawipa nan remh kho ti lo. Bawipa nan remh kho ti lo. Nihin caan tampi cu mi nih an kan sin an kan timi kan cohlang duh lo cu. Kan cohlang duh lo cu. Tu zing zong in thazaang pek kan duhmi hna pakhat te um ka dawtmi kunau hna. Pathian pennak nan luh tikah hin Pathian pennak nan luh tikah hin midang nak na ṭha bik kan si lo. A rut a lut rih lo mi nak kan ṭha deuh rih fawn lo. Keimah nih fiang te ka hmuh ning tu ahcun tin si. Pathian pennak i kan luh tu ah hin kan tlin lonak tu ka hngalh hram kan i thok i kan sualnak tu ka hmuh hram kan i thok i hawinak in kan sual deuhnak le hawinak in kan tlin lo deuhnak tu kha a hmu chin lengmang mi tu kan rak si. Cu cu tu nih cun toidornak nun kha kan zaangfahmi cu si. Cu tu nih cun. Cucaah cun sihmanhsehlaw biaknak minung nih cun a ka palh ka sual ka tling lo ti kha hmur le ka na chim ko lai nan thinlung lei kap nih khan chung lei kap nih khan a hmuh fian ti lo caah khan remzia thiam ti lo remzia thiam ti lo sihmanhsehlaw Pathian pennak nih cun Pathian pennak chungah cun chunglei nun ka thiang thlarau nih a purh cikcek caah a dah cikcek caah khan thiang thlarau thawng kan chungah kan hmuhter i kan remh thiam kan remh thiam Na rem tikah cun kha na remnak nih khan Pathian thinlung ah duh an nunter chin lengmang mi. Pathian thinlung ah duh an nunter chin lengmang mi. Cucaah cun chunglei nun bi cu a biapi taktak. Hi ka chim tuah mu. Na chunglei nun khan ai bih lo a si ahcun ka lai mu Thiang Thlarau nih an bawm kho la lo. Cucun Thiang Thlarau cun chunglei nun kha chunglei nun bi kha kan bawmh ti zong kha langhter ka duh. Cun zei bantuk thil ton zong khan nangmah tu i bih lengmang law, nangmah tu i bih lengmang law, hi ka zawn ah hin ka thinlung hi Bawipa thinlung a si maw? Keimah duhnak dah a si? Nihin ni siseh ti ka duhmi keimah duhnak si Bawipa duhnak. Si hna seh ti ka duhmi hna khi teh Bawipa duhnak si keimah duhnak ti zong kha pur rih hau. Ka fanu siseh ti ka duhmi, ka fapa siseh ti ka duhmi, ka va siseh, ka minung hawi siseh ti ka duhmi hna hi keimah duhnak ma si Bawipa duhnak dah si ti kha kawl bak a hau. Ngai mu. Nanmah duhnak a si sual a si ahcun thinhannak a chuak lai. Ka nolh la. Nan fian an caah. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a si ko si si ahcun ngaihthiam nun nan pek hna la. Dawtnak nun nan pek hna la. Zawnruahnak nun nan pek hna lai. Si te na duhmi cu a palh lo cu. Asihmanhsehlaw si te na duhmi kha nangmah duhning siseh ti kha na duh Bawipa duhning siseh ti kha na duh ti kha biapi tuk cu. Ka dawtmi ko nau na azia Bawipa duhning siseh ti kan duh ti kan thin han lengmang ne kan thin a sau lo kan lung a sau lo. Cucu te question na hal bal maw? Zia Bawipa duhning siseh ti na duh chungah cun zia Bawipa khan ai bochan lo Bawipa khan na zumh lo nangmah na cawl. Nangmah na cawl tuk ca pe na tha bat na thi vang le na vui vai lam si ko cu. Bawipa duhnak ah cun nangmah cawl a hau lo. Nangmah duhnak tu nangmah cawl a hau. Kan lai mu. Nangmah duhnak ahcun nangmah cawl a hau. Bawipa duhnak ahcun Bawipa cawl a hau. Bawipa man na cawlter nangmah na cawl. Nihin i nifatin te kan siavang tawnmi hi kan rian lo kan ṭuan cu. Kan rian lo kan ṭuan cu. Thil ṭha va duh piak cu a sual lai lo nain sual le sual lo kha cu um ko selaw thil ṭha va duh piak kha cu ṭha ko lai nain sihmanhsehlaw na duh piakmi thil vialte kha Pathian duhnak a si ko si si ahcun Pathian lawng nih a tuah khawh. Kan lai. Na fanu, na fapa, na unau, na duh piakmi hna khi Pathian duhnak a si ko ahcun Pathian lawng nih a tuah khawh. Nihin ah hitin ka chim tawn la. Atu ka fale vialte he Thiang Thlarau in khat hna si ti ka duh dih. Keimah si ka in khahter ka duh lo. Atu keimah si ka in khahter ka cawnpiak hna lo. Thiang Thlarau in khahter kha ka cawnpiak hna. Asan zeitindah ka cawnpiak hna timi kha um cang. Thiang Thlarau ka khahternak ding caah cun keimah kha khah hmasa hau ko. A lam dang um lo. Keimah kha khah hmasa hau ko. A khatmi Thiang Thlarau in a rak luangmi tu nih khan a cawm na hau ko. Lam dang um lo. A hong liammi tu kha an caah nun cawmtu a si hau ko. Hitin langhter ta ka duh ka dommi ko nau hna. Cucaah Pathian pennak ummi hna kan rian cu kanmah kha kanmah kha i sersiam i kan nun ah Bawipa hmunhma pek dih cikcek i Bawipa nih hmunhma a lak zet in hei a hong tlaimi tu kha kan pawngkam nih an ei dingmi nangmah nih pek a si lo hlei in na nun i a langmi tu kha an hmuh tikah Thiang Thlarau lila nih an nun ah bia a chim dingmi nangmah kha lam hmuhsaktu dingah Bawipa nih hmai an kaltermi kha na pem a hau. Kannih cu kanmah nih Bawipa nih hmai a kan kaltermi kha kal duh loin he ti anmah kha hmai kal ding kan cawnpiak hna. Anmah kha he ti hmai kal ding kanmah he kal ṭi ding kan cawnpiak hna. Kanmah he kal ṭi ding in kha zohhmanh u a sim a si lo dek. Kanmah he kal ṭi ding cawnpiak ngah lo. Atu ah minung tampi an timi cu i khah hau, i khah hau, i khah hau, chungkhar ah khah lo i khah lo cu i nuam lo, i khah khawh si lo nan i khat bal la lo. Zeitik man an i khat la lo. Thiang Thlarau laksawng an pek hna man an laksawng ai khat la lo. Khah kha Bawipa na kan fialmi si lo. Sanain mah le sining cio i Thiang Thlarau khah kha cu pi tuk. Ka to lai mu mah le sining cio Thiang Thlarau khah kha pi tuk. Tahchunhnak kan lak piak na. Atu ah evangelist tampi kan um le hi evangelist tampi ka um mi chungah hin Bawipa nih a kan pekmi ai khat mi ai khat lomi tam tuk. Kan hmuh ning zong ai dang mi tam tuk. A palh mi si lo, a palh mi si lo. Zeiruangah mit nih thil ti khawhnak a ngeihmi le kut nih thil ti khawhnak a ngeihmi kha phung si lo. Kha phung si lo. Sihmanhsehlaw cu hna pahnih rian ṭuan ṭi tu ah khan Pathian duhnak a tlingmi kha si. Ka chim duhmi cu Pathian duhnak tlinter cu Pathian fale kan rian ngan bik a si caah cu Pathian duhnak a tlinnak ding caah khan Bawipa nih khan nangmah kha zei bantuk dah siseh ti an duh. Pathian nih hin aw ka dawtmi ko hna a duhnak a tlinter tik hin nangmah lengmang kha hman an duh ko cu. Midang hman kha ai timmi si lo cu. Cucaah ka chim tawnmi kan in hngalh ko lai cu. Kha innchung rian cu a hmutu rian a si ka ti. Pennak rian cu a hmutu rian a si timi in ka van luhpi la. Tahchunhnak ah hi hi pa hi nu a nun rem seh ti na duhmi ah khan nangmah kha na rem cang maw? Cuka zawn ti ahcun Bawipa lung na tong cang maw timi te kha um. Mi nih na lung an ton lo tikah khan teh nang teh Bawipa lung na tong ve maw? Mi nih na duh lo ning bia an chim tikah na lung a fah tikah nang zong nih Pathian duh lo ning bia na chim tikah Bawipa a lungfak timi le kap in te na tai kho ve maw? Ka dawtmi ko na Pathian thinlung hi hmuh na duh tak si ahcun nifatin te na nun ah hin hmuh khawhnak lam um ko dakaw. Nifatin te na tonmi ah hin Pathian thinlung hmuh khawhnak lam Bawipa nan serpiak peng ko dakaw. Tak ngai ti ahcun Pathian nih ai tinh bikmi hi a thinlung hngalhter dawh si aw. Cucu dakaw pennak nun kan ti lengmang mi cu Pathian thinlung hngalh chin lengmang kha ai tinhmi a si. Pathian thinlung kan hngalh deuhdeuh poah nun kha a zaang deuhdeuh. Pathian cu kan hngalh deuhdeuh poah khan nun kha a thaw deuhdeuh. Nun kha sullam an ngei deuhdeuh. Nun kha hmual an ngei deuhdeuh. Cu Pathian thinlung hngalhnak ding caah cun Thiang Thlarau cu a dih umnak rianṭuanmi a si. Cucun Thiang Thlarau cu Pathian thinlung ah nifatin te a kan hruaitu. Cu Pathian cu a kan hruai khawhnak ding caah cun kan nun kha a kan purdap tik cek i Pathian thinlung a phan kho lomi lungput kha a kan ṭhehpiaktu. Pathian thinlung a phan kho lomi ruahnak kha a kan ṭhehpiaktu Thiang Thlarau ka si. Amen. Cucaah cun nifatin te hi Thiang Thlarau nih kan nun hi a pur le a dah cikcek le nifatin te hi nun a kan cawnpiak. Zeitin me ka dawtmi ko hna nun a cuang cuahmah ve mi minung nih cun mi cu sual kan phawt ngam hnga si lo maw? Nun a cuang cuahmah ve mi minung nih zeitin mi kan mi sual kan phawt ngam hnga? Cucu van tuak Amen. Amen. Nun ka cuang cuahmah ko ti nai hngalh taktak ko ahcun zeitin me? Daithlang cu na nun ngam hnga. Daithlang cu na nun ngam hnga. Nun nun ngam hnga. Daithlan khawh si lo dawkaw. Pathian hmai ah hin. Chikkhat te kan lungput zong Bawipa thin ah dak cuang peng ko cu. Ruahnak so kan ngeimi dak a cuang lengmang ko cu. Bawipa hmai hin. Kan lang peng cu Pathian thinlung ah khan kan lang peng cu. Cucaah cun kan ralring dingmi cu Pathian pennak kan luh cang hnu ah le Bawipa nawl ngaih kan i thim cang hnu ah cun aw ka dawtmi kunau hna khua pakhat te kan ruahmi ah hin Bawipa hmai a lang colh timi kha kan fian a hau i Bawipa na kan hmuh dih ti kha kan fian a hau i Kan pawngkam mi minung pe um ti kha si ti loin Bawipa hmai ah a um pengmi kan sinak chungah khan nun kan thiam bak a hau. Bawipa hmai ah a nung pengmi kan sinak chungah khan. Cucaah Pathian thinlung ven kha a biapi tuk. Kan dawtmi ka. Na pawngkam thinlung na ven ahcun na tha ba la. Nan Bawipa thinlung na ven na tha dam la. Bawipa thinlung ven tha dam tuk. Patak te. Bawipa thinlung ven tha dam tuk. Zeilawng cu Bawipa thinlung ven cu tha dam tuk ti si ahcun Pathian cu dawtnak a khatmi si, zawnruahnak a khatmi si, ngaihthiamnak a khatmi a si tikah cuka chungah cun cu Pathian thinlung vennak nih a kan hruai lebang caah khan cuka chung nun cu a nuam tuk cu te. Cuka chung cu nun a nuam tuk cu te. Cucaah Hika na zeiti? A tang ah khan kan van rel si ahcun This is what we speak. Hi kan chimmi si te. Not in words taught by us by human wisdom, but in words taught by the Spirit, explaining spiritual realities with spiritual thoughts, thoughts words. Kannih cu ti minung in cawnchommi le hi vawlei in hmuh khawhmi bia hi chim ti loin ti Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi bia kan chim cang a ti. Chim dum cu Pathian thinlung kan chim a ti. Chim duhnak ngaihthiamnak bia kan chim tinak, dawtnak bia kan chim tinak, zaangfahnak bia kan chim tinak, zawnruahnak bia kan chim tinak, sualphuannak bia kan chim tinak. Hika hin Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi bia tu kan chim cang. Chim dum cu Pathian thinlung tu kha kan chim ti. Kanmah thinlung ka chim ti loin. Pathian thinlung tu kan chim ti. Ka dawtmi kunau na. Nifatin te kan hmurka ah thluachuakmi bia thluachuakmi bia chuahter kha Pathian fale kan rian. A theitu hna caah thluachuah a phurtu bia. Bia ka la. Sual kan phawtmi nih hin teh thluachuah phur hna hnga maw kha? Cucu tawk tuah u. Na fanu na fapa na sual tuk eh, na ṭha lo tuk eh, na timi nih khin teh thluachuah a phur hna hnga maw? Kha ka pe ruah hau cu. Dang nih cun a hmaan ning bak ka chim ti ko lai cu mu. Thil dik bak ka chim ti ko lai cu. Nan thaw a chuak lo cu. Thaw a chuak lo cu. A theitu caah thluachuah a phur ti lo. Thluachuah a phur ti lo. Nan kan in kan phan lengmang mi cu CDC minung kan zoh sual lengmang caah khan cuti ka ti a rawk chin la a sualnak ai hmu la lo. Oh. Sualnak hmuhter cu Thiang Thlarau rian a si nangmah rian si lo. Bia pakhat te ka van chim duh ma si le si lo mu. Atu hi kan va le kan nupi le kan fale sual kan phawt peng hna an sualnak an hmu kho maw? Hmu la, an hmu nai sai lo. An hmu nai sai lo. Bawipa nih bia ka chim ahcun an hmu dih cikcek. An hmu dih cikcek. Asi nangmah le keimah zong su te. Bawipa na kan zaangfah ca kan hmuh khawhmi si ko lo maw? A fiang taktak mi thil a si. A fiang takmi thil a si. A thian te nihin ah hin innchungkhar in eh keimah santlai lo bak a si ko va te lengmang lo te a theitu ca thlachuam ko hnga lo maw? Ah nanmah santlai lo bak a si va te peng lo te so na phawtmi ta caah khin te thazaang si hnga maw? Kha fiang tuk. Tahchunhnak ka lak bia sawh a si. Cucaah ka langhter mi cu hika zawn an ti. Kannih cu ti chunglei ah Thiang Thlarau nih a kan chim ti atu kan chim ee a ti. Hika hin hi bia in ka rel lai le ka dongter cang lai mu ka hin. The person without spirit doesn't accept the things that come from the spirit of God, but consider them foolishness. Hika hin ti Thiang Thlarau ngei lomi nih cun ti Pathian sin a rami thil kha a hmu kho lo ee ti a hmu kho lo. Thiang Thlarau ngei lomi nih cun Pathian thin a rami thil kha a hmu kho lo caah khan ti kha Bawipa sin a hmuhmi thil vialte a rami kha hruh thil a rel hna ee ti. Hruh thil a rel hna ee ti ka dawtmi ko na. Hruh thil a rel hna. Cucaah cun ka dawtmi ko nau hna, nihin ni ah hin thlarau mit varmi nih cun kan tonmi thil vialte hi sullam an ngeih zia, sullam ngeihter zia. Tahchunhnak ah caan tampi ahcun pennak kan rak pem hlan a si ahcun thangṭhatnak kha sullam kan ngeihter. Thangṭhatnak kha sullam kan ngeihter. Sihmanhsehlaw pennak kan pem nih cun thangchiatnak soiselnak vialte ka sullam kan ngeiter ve. Tawk ma ai dang cang cu mu, ai dang cang cu, hmuh ning kha ai dang cang cu. Atu atu Bawipa nih ka fale khuaruan thluachuahnak pek hna. Khoi kan dah hi thluachuah a rat timi kha fiang tein hngalhter kan duh hna. Cucu mi nih an ka thangṭhatnak an si. Mi nih an ka soiselnak lawng te a rami lawng te si kha thluachuah vialte kha. Amen. Ka Bawipa nih a ka hmuhter dih. Soiselnak hi a theih cu nuam lai lo nain chunglei na hmuh thiam nan cohlan khawh ko la. Amen. A theih cu nuam lo. A theih cu nuam lo. Ka vialte kha Bawipa thluachuah pek an duh ti kan khan Bawipa lam a siam tawn cu. Thluachuahnak lam hi kan ornak si lem tawn lo cu chia caan cun. Kan ornak lam si ti lo. Cucaah cun soiselnak le thangchiatnak te hna hi na hmuh thiam ah khan cun thluachuah phurtu an si ti law ti tu rak hngal la lunglawm ding cohlan ko lai cu. Thluachuah phurtu an si ti hngal la hngal lo ca khan na cohlan thiam lo si ko cu. Atu zong ah tahchunhnak ah tarawng sapa nih inn a rak ra sa inn ka rak king selaw Jesuh a si ti hmu lo cu lunglawm tuk na cohlan ko lai cu. Sihmanhsehlaw Jesuh tu hmu lo dah bantuk mi rokhol pa mi tlamtling lo pa mi thathu pa na ti si ah khan cun a cohlan har ti har tuk cang la. Zeithla ai dang tarawng sa cio cio kan ton zong ah Thiang Thlarau nih a kan hruai tik lawng ah kha chung in Pathian ka hmuh khawh a si le Bawipa a si ti kan hmuhnak nih khan thil a thlen dih ko. Thil kha a thlen dih ko. Cucu ka chim tawn kha na hngal ko lo maw? Mi nih thangṭhat bia an chim a siseh, thangchiat bia an chim a siseh, a biapi lo, na cohlan ning kha biapi lo. Si. Thangṭhatnak bia zong kha huat hlei ding si lem lo, thazaang laknak a hmang ko. I zuam chinnak a hmang ko, Bawipa lungton chinnak a hmang ko, thangchiatnak bia zong kha thluachuah rampi lak rih ko. Nun sersiamnak hmang thiam ko. A cohlan thiam kha a biapi kho tuk. Cohlan thiam. Amen. Sihmanhsehlaw thangṭhatnak kha thazaang laknak a hman loin phorhlawtnak na hman tu ahcun thinak si ko. Thinak si ko. Soiselnak zong kha thinhannak na lak sual si ahcun thluachuah phittu si ko. Si si si. Ṭha tuk ee. Thluachuah phittu si ko. Soiselnak thangchiatnak na chiat caah cun Bawipa thluachuah pe kan duh timi kan pem tawn lo caah kan thinhannak kan lak sual tawn cu. Thinhannak kan lak sual si te si thluachuah kan khirhmi si cu. Thluachuah kan khirh cu kan thinhan si ahcun kan rak cohlan ti kan thluachuah lut cang cu thluahmah in a rak mak taktak mi si. Pathian hmuh le minung hmuh ning ka ca ralchanh bak ko. A ralchanh bak ko. Cucaah cun ka chim duhmi cu nangmah thinlung ralchanh i Pathian cohlan thiam tuk hna. Kanmah thinlung doh lengmang, keimah thinlung doh lengmang. Kanmah thinlung doh thiam ahcun Pathian ṭhawnnak hmul a lang tuk. And cannot understand them because they are discerned only through the Spirit. Thiang Thlarau lawng in hngalh khawhmi thil cu minung nih a hngal kho hrimhrim lo ee ti. Minung thinlung in hngalh khawh ding cu a fawi lo caah khan Thiang Thlarau zeipoh a sawm lengmang. Thiang Thlarau ka Thiang Thlarau ka bawm, Thiang Thlarau ka bawm, Thiang Thlarau bawmhnak kan hal hnu lawnglawng ah hin thluachuahnak lam zong kha hmuh thiam le cohlan thiam a si le Thiang Thlarau nih kan bawmh lawnglawng hin thangṭhatnak zong cu phorhlawtnak si loin ṭhanchonak le Pathian nawlngeihnak ah thazaang a kan i lak thiam fawn. Cucaah cun kan tonmi thil vialte i Thiang Thlarau fimnak in thazaang i lak thiam hi a herh taktakmi si. Hika zawn i ti hlan rih kha hi hi a mi hlei nga te hi ka van duh tuk caah hi te hi ka van hrilhfiah la. Tlawmpal te kan tlai deuh le vai kan ngaithiam law. The person with spirit makes judgment about all things. Thiang Thlarau a ngeimi cun zeizong vialte kha a cuai a thlai khawh dih a ti. Cucu minung tahnak in chim duhmi kha si lo. Minung nih thil a cuai kan thlai peng ko cu. Asina belte a cuai kan thlai ca dok aw minung thiam kan co tawn hna i sual kan phawt tawn hna cu. Khi cuai in thlai ca si cu. Cuai thlai ca si cu. Sinain kan ti Thiang Thlarau nih cuai a thlai tikah zeizong vialte kha cuai a thlai tikah cun ti thil a hmuh ning kha ai dangmi ka zawn um. Cucun nihin ah Thiang Thlarau nih khan zeitindah thil kha cuai an thlaiter timi kha langhter ka duhmi cu si. Nangmah thinlung nih cuai a thlaimi le Thiang Thlarau nih a cuai a thlaimi kha ai khat nai sai lo. Ai khat nai sai lo. Cucaah nangmah thinlung nih cuai a thlai sual si ahcun hiti ka chim la sual phawtnak na dong zungzal la. Sual phawtnak ah. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a cuai thlai si ahcun ngaihthiamnak ah na dong zungzal la. Amen. Ngaihthiamnak, zaangfahnak, zawnruahnak, toidornak ah na dong zungzal la. Sihmanhsehlaw minung nih a cuai a thlai sual si ahcun midang soiselnak, midang thangchiatnak, midang hmuhthiam lonak, thinhannak na dong zungzal la. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tu nih cun ti zeizong vialte kha a cuai a thlai dih a ti. Kha zoman hika zon ti cang cu for the who has known the mind of the Lord so as to instruct him but we have the mind of Christ. Kannih cu Jesuh thinlung tu kha a ngeimi kan si a ti. Jesuh thinlung cu minung nih cuaithlai khawh a si ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin Pathian pennak chungah cun Thiang Thlarau nih khan he tiah kan nun kha a kan purh a kan dah cikcek i kan i hngalh bal lomi kan sining. Atu hin te biahal te pakhat kan duh hna ka duh ka bia dongter cang lai caah khan atu hin pennak chung na lut in nun na cawng cuahmah va si kaw na chunglei nun duh a nung lomi nai hmuhmi a tor ko rih ti na zum maw? A rem awk man na hngalh rih lomi, a rem cu na thiam rih lomi a tam tuk rih ko. A si teh atu na nun nai hmuhmi mu a tam deuh hnga nai hmuh rih lomi. Ha. Mah ka si. A langmi ma tam deuh hnga a lang rih lomi. A lang rih lomi kha a tam tuk. A lang lomi tam tuk. Nai hrawng hrang ahcun mun bawipa nih khin ke ka ngakchiat lio i ka rak firmi zong a ka hmuhter dih. Ngakchiat lio ahcun fir kan hmang ai cu. Oh. Mangkalong fir zong kan hmang, theithu fir zong kan hmang, hai fir zong kan hmang. Oh, phaisa fir zong kan hmang ko. Cun meh fir zong kan hmang ko. Kha vialte kha ka hmuhter dih. Khakha zeihmanh kan rak lo kha a phung ti kan ruah ko lai cu a si ti lo. Cucu thil te nau tuk nan ruah men hnga. Khakha vialte kha Pathian thinlung ah cun thil te nam rak si lo. Hnawmtam an rak si dih. Kha vialte kha a kan tawl thluahmah cang cu Bawipa nih cun amah mui ken chin lengmang cu. Zeiruangah Pathian cu meh fir zong hmang lo cu, mangkalong fir zong hmang lo cu. Nan nih hiti ruah cu ni chuak ngai lai nain van ruah set man ahcun khatiang zong kha khatiang zong kha Bawipa nih duh lo. Bawipa duh lo. Minung nih a poi lo a phung si ko ngakchia a phung si ko timi zong kha a si ti lo. Kha bantuk nun lengmang cu pei a ṭhan thluahmah tikah cun sualnak cu ci bantuk um ko hmanh seh a hramthawk ahcun patling a si tikah thihnak a chuahpi ti ka te. Cucaah cun pei khatiang kha Bawipa nih a kan hmuhter cang cu. Ka langhter duhmi cu nihin Thiang Thlarau nih hin nifatin te kan chung le a kan purh a kan dah cikcek caah khan purhdahnak chungah cun nifatin te nawl a ngaimi kan si. Thiang Thlarau nih a kan purhdah piakmi kha cohlang ko hna usih. Amen. Cucaah cun nifatin te hi kanmah nun hmuh kanmah nun hmuh tu kha zuan hnawh lengmang ko hna usih law. Ka hmuh lomi tam deuh rih ee ka nun ah hin kai hmuh khawh rih lomi ka sualnak hi a tam kho tuk rih timi hi pemh chih hna usih law. Cu a tam tuk mi ruang ah cun i toidor ko hna usih. Amen. Mi nih an hmuh khawhmi cu um ko seh. Nangmah hmanh in na hmuh khawh lomi tam tuk cu aw. Mi hmuh hna cu nai rih lo cu. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin Pathian pennak chungah hin nifatin te nun kan cawnnak ah kan chunglei hi pur chin lengmang hna si, dap chin lengmang ve ko hna usih. Kan thinlung tah kan duhnak a thiang kan bawm ko seh. Kan thinlung kan kawlnak a thiang kan bawm ko seh. Nun hmuhnak tu in kan nun kha nikhat nun rem hna selaw Jesuh Khrih mui lo chin lengmang in pa sunparnak kha kan nun ah lang chin lengmang ko seh ti kha ka van langhter duh mi si. Bawipa nih kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Amen.